area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario at 1:23 a.m. Eastern Daylight Time, Thursday, May 22nd, 2014. A severe thunderstorm warning is issued for Halton Hills, Milton. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario à 1h23, heure avancée de l'Est, le jeudi 22 mai 2014. Une alerte d'orage violent est émise pour Halton Hills, Milton. The Environment Canada forecast issued at 12:54